Haleluya, haleluya. Esingahlala phansi, ongcwele kusisikelele. Ameni. Praise God. Awubulisa umuntu esecaka ukuthi molo wakhelwane. Sicela i-media team ingakuyixhakazeli. Amen, amen. Sicela i-media team, asifuna ukubona amashwaba abo. Amen. Bangagcwali abantu, bangaboni ithi quick passage ngabo. Haleluya. Sibulisa bonke inceko ethi ngakhwela nangapha, inceko khona indawo ngapha, brother John. Amen. Otata kufuneka bahlale ngemva. Amen. Siyayifundisa lonto noqumbayo, somqumba side simfake imvubu. Sithi ootata simfake imvubu, sifuna akrwece noodade phandle, uqumba nje ukrwece udade phandle. Obrother apha phambili. Nakani ba indicator pha ngemva. Into equmbisayo kodwa xa funeka behle ngaphambili. Kodwa kade ngozi baba ngaphambili. Basaqumbe ufuna indicator, umfaka imvubu. Amen. Haleluya. Mandithathe elithuba ke ndibulise kubantu bakaThixo ngegama kaJesu. Amen. Haleluya. Sibefundisa abakhulu, utata umfundisi ekhona mingcwele phakathi kwethu sengenile. Praise God. Haleluya. Awuthi into sika izolo bekizolo. Namhlanje kunamhlanje. Olwa izolo ugcobo lisebenze izolo. Olwa namhlanje lisebenza namhlanje. Haleluya. Praise God. Sithathe ithuba ke ndibulise kubefundisi phakathi kwethu, bazalwane. Amen. My elder also among us, all the leaders, praise God. Ngegama likaJesu waseNazaretha, and also our usister wethu, mntana my daughter bekhonvini inkonzo apha. Amen. Siyafundisa abangcwele. Amen. Amen. Nisinyamezele. Praise God. Sizomane kaloku, ayikho enye indawo ekufunda kuyo, kulapha. Praise God. And angeke wazi into ungafundanga. Amen. Amen. I think it's the second time e-EMSA. Amen. Qala nijonge kuqala, mntana. Amen. Wanijonge kuba ingathi sazoyikisela. Aphinda abe fresh ko, hey, usele isikoko amaningi. Wena ngathi udakumbile lo. Aphinde umbone uba like no i-workshop zikhona, sizilungise izinto. Amen. Kodwa wenze umsebenzi omhle oncomeka kakhulu, bazalwane. Amen. Simzame izandla, bazalwane. Hallelujah. Nyhani kukho abantu abaye bavile baqumbe evuseleni, ungabazi nam andinongoyiki, ndibona ezinye iimbuzi seziqumbileyo ngoku. Nam ndinguye ndiqale emsa, kukho abantu abaqumbileyo, ubona uba bawo, he, inoba ndimtheni ke lo, mhlawumbi ndicule ingoma angayithandiyo. Cela utsho umntu esecanga umbambe ehlevini, uthi imarangqa. Haleluya. Ngoba omnye umntu angaqumba kanti ugqela ugqiba ophepha iplate negonjwa nge-microwave. Praise God. Siyabulela kakhulu ke bantu benkosi, and together with the worship team, amen. Our worshipers ezikhokhelwe nguSister Sifu apha, ngicela sizame izandla ezingenamonde ezivula. Hallelujah. Praise God. Kunzima ngoku, amen. Semaphethelweni, amen. Kuwa i-hairstyle, kuvela nje papa. Sivele sifake ibotyo kuze ndasekanxa sifake ibotyo zasemasimini, akunzima ngoku. Shaya izandla, bazalwane. Hallelujah. Praise God. And every mothers in the house, you are greeted ngegama kaJesu. Mama, bazalwane, siyababulisa ngehle igama kaJesu waseNazaretha. Siyabonga bomama ngokuba khona kwenu. Amen. Sibuze noma mfundisi bangcwele. Amen. Nangu akahambi yedwa utata. Amen. Hallelujah. Amen. Nathi indawo yakhe nimlungisele, bazalwane, sizokuhlala imthathe. Amen. Nansi indawo yakhe sesimbekele apha. Amen. Praise God. Ngoba nami baye ndihamba nofro, ngeke ngifuna ahlale ngapha. Ubo amen wami ngifuna abe lapha kufuba. Ngoba hleze umfundisi abethe kule ndawo angayithandi, ungathi amen, kanti umama uzothi amen. Makabe futhi amen kamfundisi apha. Ashazi thatha amen kamfundisi abe lapha futhi. Amen. Everyone in the house, bazalwane, siyabulisa mama umzanywa, such a great powerful word of offering. Amen. Sicela uqala late, bangcwele. Sike sana ukudelaya. Amen. Sizama ukhangela ama indaba zokuconnect umbane. But sibulele kubo bonke abamelwane nabahlali. Abaye bazama uba sikwazi uphinda silayithe, amen. Siyayibulela loo nto leyo and our organizing team yale mvuselelo, oo-organizer, cela bame ngenyawo bangcwele basibulise nje namhlanje. Oo-organizer, sizama oo-organizer bale mvuselelo baze ngaphambili bazosibuza nje, amen. Need those organizers, praise God, baze ngaphambili, amen, haleluya. Bazame ngezandla bade bazofika, amen. Ngabo ababangele sibe lapha, praise God. Kuthe kokuba kwathiwa umbane ingathi udubule epalini, amen. Kwathiwa umbane uthe ngathi ndamva umama ubhota bakufowunela abaseMonti bendathi heyi kanti uyabazikuthi masitsexelele organize ngaba bazofuna u-Eskom yonke lokuba ngu-Eskom okanye ubani masipala bazoba. Kuthe kusenjalo waxelelwa ke umama uSister Boy wathi hayi mfundisi khawube baseMonti bofika kudala, amen. Ndibabone nantsi kusephezulu epalini kudityaniswa apha umama umzali hambe i-masking tape sibe sine-extension apha ziphelile extension zinqunqwe ngabo kwathi kwakonetheka abazalwane, amen. Bayaspecialize kule nto yeesnake. Ndifuna basibulise kanti bazame izandla bazalwane. Ameni. Molweni bangcwele, ndiyanibulisa. Ndiyaxolisa ke ilizwi lam liyagqogqwa lafunyenwe yififa. Mandibulise okokuqala utata wethu, utata umfundisi, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Ndibulise utata wethu, utata uNgantweni. Ndibulise utata uNkethe, ndibulise ootata bonke noomama ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. NdinguLulama wakwaBhoyi, ndihlala apha ezantsi, ndisindisiwe, ndiyamthanda kakhulu uYesu. Ndiyatokola ke sekutshiwo, orayithi. Amen. Haleluya. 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 Ndiyanibulisa emvuselelweni. Haleluya. Ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha. Ndibulisa umfundisi wam, umfundisi uNgqonge ngokuzithoba. Haleluya. Ndibulisa umfundisi uNkethe sekhona ngaphakathi. Haleluya. Ndibulisa nomama. Haleluya. Ndibulisa nee-visitors zethu sezikhona, haleluya. Ndibulisa uba uNtweni nootata bonke, haleluya. Ndibulisa iyouth yonke ikhona, ndibulisa iSunday school aba-40 ngegama likaYesu, haleluya. Ne-worship team yethu esihlabelelayo, haleluya. Hayi ke sizezi-organizer ke bangcwele, haleluya. Konke kuyenzeka, haleluya. Akho nto ingenzeki ngegama lakhe, haleluya. Nokhwela epalini ngegama lakhe kuyenzeka, haleluya. Okubalulekileyo iyaqhuba imvuselelo, haleluya, ize kuthi, haleluya. Angishaya organizers hey. Haleluya. Hey, hayi bayi-organize imvuselelo mfundisi uNkethe, amen. Engenzi nix apha ngabo boy aba babeququzela imvuselelo. Batsho bathi mfundisi sifuna enye intente apha ngoba izoba ncinci le. Bayi-organize yakhona nezitulo, amen. Haleluya. Nangoku le nto bendisendisathi ndithi extension kwathiwa khawuyeke umfundisi sathandaza siyeke le nto idubule epalini ndibone xa kubhinqwa phofu akho leli akukho leli ngamasoja akho akho le nto awakukhwela ukhwela laa mthi wengwenye apha sibazele zandla zakhe bade wakusuka, amen. Siyabulela kakhulu, sister, siyabulela ncam izwi lakho libethwe ngumbane wasinda kumathafa aseDibaso, amen, haleluya. Umaka omhle bazalwane ulitreat Sunday ibisupposed ulapha, amen. Kwacaba akazukwazi, amen. Uyi-usher phaa kuye enkonzweni, amen, haleluya. Wathi futhi sandizukwazi, amen, kodwa ke ndizobulisa xa kukhona umfundisi uNkethe, amen. Ngoba umfundisi uNkethe ndifuna umbulisa ngevesi enzima kakhulu. Hayi, wathi ndincede, amen. Ndifuna umfundisi uNkethe umbulise ngale vesi. Amen. But hayi, ndiyamazi yena, kandazi. Wakhe washumayela kwenye indawo, ndasikwa yinto. Ncede le nyweba. Amen. Praise God. Namhlanje uvile ke intombi yakhe iye emsayo. Bendiqala umbona eqhwaba izandla. Thina bantu bangenamama kasinabantu bosipavile. Sinamama thina. Abasolekile bethi mama. Kumnandi uba ngabanye bapave. Ngoba ndishumayele apha, ndishumayele kwabili ibhatyi, uhleli phantsi ingathi angenzi nto. Ivesi wam, hayi, intombi yakhe ithethe ivesi, iphofu igqwetha. Yho, amen. Akasinaphava. Cela unjazane wazana kunzima ungabi naphava. Hallelujah. Ofke intombi yakhe lokutshilo, mama undiphavele ke. Hallelujah. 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 Ndiyabulisa kutata umfundisi. Ndiyabulisa kootata bonke abakhona ngaphakathi. Oomama, kwi-youth, worship team, wonke umntu okhona endlini ngelihle igama likaYesu. Hallelujah. Ke ndinguAsiphe ifani ndingumrhawuzeli. Hallelujah. Sensikiwe ke, uThixo uyandithanda. Hallelujah. Nam ndenzela inceba. Hallelujah. Andinantloni ke ngevangeli. Hallelujah. Ngoba kukuphila. Hallelujah. Ke kule age ndikuyo andikamboni uThixo emshiya. Hallelujah. Ndihambile naye, ndihambe ndibhatyaza, kodwa uThixo uhlale njalo ezivulile izandla. Hallelujah. Siyabulela kakhulu ke egameni likaYesu. Amen. Amen. Uthi kule age inkulu. Hallelujah. Hayi, age ibheke phi? Akusezohamba. Ndathi kulo mntana, umntu xa engena enkonzweni ufuna umazi ubazali bakhe. Waza ndathi, hey, sundiphathela uyi-teenager, mna ndifuna umazi umzali wakho. Wena wathi, hayi, mama. Ndathi, kutheni siyi-teenager? Amen. Simshaye izandla abazali bakhe. Walapha yena mama. Praise God. Walapha. Amen. Oh, kuthi xa engenamali abe lapha yokhwela, abe lapha. Amen. Siyathandaza uThixo abangelonoteksi balwe. Amen. Okanye abe nayo imali iveki yonke, ngomgqibela ngayo noba itheni. Imali izoba lapha. Amen. Ngoba uyabonakala ukulapha. Qha base bamthembisa ngesinye isihlahla sobu-chief usher. Kanti naye sinomnika ubu-chief usher nalapha. Hayi, sinayo i-chief usher siyadinga. Abamama bahamba le December bamadolo abe buhlungu omamtoti, badinga i-chief usher ezobarabhisa apha ngamaxokazi am. Amen. Praise God. Last night ke bazali bekuhle kakhulu, we're so blessed here. Amen. Woman of God was preaching here all these nights. Mbona uThixo esebenza apha koko 50. Amen. 4. Amen. And na tonight siyakholela uNkulunkulu kunento enkulu azosenzela yona. Amen. uThixo ethe ngoThixo wamangomso, ayinguye le nto yase-TV neziketshi zase-TV kuthiwe tomorrow, tomorrow, kuze bathi la uba ukhona ngoku uThixo ukhona akuncede ngalo mzuzu. Amen. Elangomso amaxhalo kwangomso, kodwa namhlanje God has something for your life. Amen. So ever since we started here, simbonile uThixo esebenza apha, simbonile abantu bebanceda. Amen. And we believe namhlanje, we thank God nange-weather ke wasixolela, kodwa we coming apha kubanda kunjalo, amazwi atsha. Amen. Because of ingqele kule ndawo akwawalibali ke uThixo wethu amadinga. Amen. Noba siquqele endlini yakhe sisizapha, kunento eyenzekayo ebomini bethu. Amen. So we thank God ke last night ababekhona babonile uThixo ethetha kule ndawo, futhi wayinceda impilo yethu. Amen. Many souls were saved last night. Amen. Let's clap hands for Jesus. Hallelujah. And then we believe even that tonight, amen, ukuthi kunogcobo la namhlanje. Athi makhelwane, kunogcobo la namhlanje. Hallelujah. Praise God. So ndifuna ke uyivule inhliziyo yakho, makhelwane. Amen. Sizonikela umfundisi. Yabona ke umfundisi seneya lapha wenzela bakushumayeze kakuhle. Khona abantu athe bashumayeze kuthiwa singabeva, funeka bakrwece egxini. Yebhuti akaphazanyiswa nayo i-mic. Amen. Ubetha ngenzima kakhulu but hallelujah. Esekande ndiyayidinga enje umfundisi. Hey le. Eyoba ndinganga ndiyipilot. Kanti yipilot mfethu. Haleluya. Haleluya. Kunzima kakhulu ke namhlanje bazalwane, khawuthi makhelwane get ready. Kanti get ready, mshukumisa uthi get ready, get ready, get ready, get ready. Ilizwi lizoshunyayelwa. Amen. Asime ngenyawo ke bazalwane and begin to pray. Uthi Thixo thetha nam, speak to me, change my life. Uthetha uthandaze, everyone thandaze ngawo ungaceli uthi uNkulunkulu ngicela uthethe nempilo yami namhlanje. Ungaceli into oziphathekayo kodwa ucela izwi lakhe likutshintshe. Let us all pray. Father, we thank you, bless your name, we give you the glory, we give you the honor. Siyabonga ebusuku, sikunika lonke udumo, imbeko ikufanele. We honor your holy name. Thank you Lord for your love. Thank you Lord ngokusebenza kwakho Thixo wethu othandekayo. Siza kuwe ke namhlanje sikholwa Baba wethu othandekayo egameni likaYesu waseNazaretha. Moya oyingcwele sinikezela kuwe Baba wethu othandekayo egameni likaJesu waseNazaretha. Udumo lonke lolwakho nasebusuku sinikezela kuwe Bawo namandla, gcoba umkhonzi wakho ebusuku Bawo namandla, nabo abantwana bakho thetha izwi lakho phakathi kwethu egameni likaYesu, usitshintshe usiguqule ngalo izwi lakho Thixo wethu oyingcwele. Liyaphila lona, linamandla, lidala ongekhoyo kube khona. Nkulunkulu wethu onamandla, siyabulela ke Nkosi. We bless your holy name, we give you all the glory and the honor in the name of Jesus. Somebody say amen. Amen. Without wasting any time bazalwane, amen, funa samkele, sidibanise izandla zethu samkele umfundisi uNkethe phakathi kwethu bazalwane. Sekhona, let's welcome esiza ngaphambili. Clap hands. Abakwazi ukukikizela bakikizela, abakwazi ushaya amakhwelo bashaya amakhwelo. Alimna ndilingcwele entliziyweni ingcwele, ndizolibonga, ndilibonga elakho. Alimnandi. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. To the father of the house, Mfundisi Ngqunge. Ngibulise kwana ke. Ootata bonke, i-Fivefold Ministry, ndibulise oomama, ndibulise iintombi, abantu abatsha Sunday school, egameni lenkosi yethu uYesu. Amen. Mayibonge inkosi. Haleluya, haleluya. Malibonge igama lenkosi, malibongwe igama lenkosi. Endaweni ephakeme, Nkosi. Endaweni, endaweni. Mayibonge inkosi. Bathandekayo. Haleluya. Sizobheka ke bathandekayo ezwini lenkosi. Sive uThixo namhlanje. Amen. Sibonga kakhulu ke kumfundisi Nqunge. Amen bathandekayo for trusting me ngepulpit yakhe. Haleluya. Mayibonge inkosi. Sibonga ke nokuba khona sibe lapha emvuselelweni. Amen. Kudala ke sisiza. Haleluya. Qha ndibanjwe yifiva. Mayibonge inkosi. Banjwe yifiva kabukhali. Inkosi ke mayibe nathi. Malibonge igama lenkosi. Malibonge igama lenkosi. Kodwa ke I trust God. Amen. Ukuthi uThixo uzakwenza afuna ukwenza. Haleluya. Mayibonge inkosi. Abantu abangandaziyo ke, kodwa ke hoping that bonke abantu abalapha bayandazi. Amen. Mayibonge inkosi. Ndingumfundisi uNkethe. Amen. Ndikwalapha ke ngokubasini. Mayibonge inkosi. Kodwa ke ndihlala eMdantsane kwa-15. Amen. Ndisindisiwe, ndixolelwe izono, ndiyezulwini. Mayibonge inkosi. Haleluya. Andimthandi uYesu. Amen. Amakholwa tata uNgqunge ayatshintsha. Umntu uqala ukuthi ndisindisiwe, xa engenwa ngumoya wokuwa umve sithi ndiyamthanda kakhulu uYesu. Hayi, ndinguNosiphiwe igama lam, ndiyamthanda kakhulu uYesu. Elaa gama lentsindiso liyabaleka ke ngoku. Haleluya. Limka, siyazi ukuthi liphi. Then siya-understanda ke into yoba ke ngoku ungenwe ngumoya wokuwa. Haleluya. Then that's why ndithanda ukuyithetha loo nto ithi ndisindisiwe. Amen. And izono zam zenziwa kanjani? Zixolelwe. Because kubi ukhonza uThixo ungaxolelwanga. Haleluya. Xa ukholwa funeka uthi make sure that uThixo umkhonzi nje, uThixo umkhonza izono zakho zenziwa kanjani? Zixolelwe. Because ukhona umntu oxolela izono. Haleluya. Umfundisi akaxolela izono. Malibonge igama lenkosi. Kodwa uThixo yena wenza kanjani? Uyazixolela izono. Amen bathandekayo. Ngoba sikhonza oxolelayo. Haleluya. And into yokusindiswa ndiyithanda kakhulu mna. Mayibonge inkosi. The reason yoba ndiyithande mamam kungenxa yento yoba. Utywala ndikhe ndabusela. Haleluya. Ndandiyithenga iwayini emboneni edukashe. Mayibonge inkosi. Ndandiyisela ngoku, ndinxile nini? Ndinxile ngoku. Haleluya. Then kunjalo nalapha eYeswini. Amen bathandekayo. UYesu umamkela ngoku, usindiswa nini? Usindiswa ngoku. That means that asiyonto yakudala, ayonto yale veki zayo, asiyonto yangomso, but yinto eyenzeka nini? Eyenzeka ngoku. Haleluya. So ndisindisiwe, izono zam zixolelwe. Mayibonge inkosi. Because the moment uYesu ndamamkela, ndathi make sure that izono zam ziyathona bazalwane, ziyaxolelwa and ndenza kakuhle phambi kwakho Thixo. Haleluya. Ndibulise khona naku-worship team. Haleluya. Abadumisi abathethwa kakhulu inkosi. Siyabonga kakhulu Thixo ngabo, sibazabe ngezandla. Egameni lenkosi. Amen. Haleluya. Khasibethe umhlabelelo. Akekho. Umntu oneBhayibhile ngicela sijonge the book of Numbers, incwadi yeNumeri chapter 20. Ongalinganiswa nawe, akekho, akekho Onjengawe. Ongalinganiswa, ongalinganiswa nawe, akekho, akekho Onjengawe. Ongalinganiswa, Ongalinganiswa nawe, akekho, akekho ongalinganiswa, ongalinganiswa nawe, akekho, akekho ongalinganiswa, ongalinganiswa nawe, akekho, akekho ongalinganiswa, ongalinganiswa, akekho, akekho, akekho ongalinganiswa, ongalinganiswa nawe, akekho, akekho ongalinganiswa, ongalinganiswa nawe. Haleluya. Ngicela ke sijonge the book of Numbers chapter 20. Siqala ufunda from verse 2. Ngicela nje umuntu ondifundela, ndifundele. Numbers chapter 20, Chapter 20 verse number 2. Verse 2. Oh, Jesus. Chapter 20, Jesus. verse 2. Yes. Oh, Jesus. Qala kwisihloko. Oh, sithi isihloko. Abantu banikwa amanzi ngommangaliso eMeriba. Verse number 2. Amen. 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 Sithi isihloko sale ncwadi, abantu banikwa amanzi. Ngantoni? Ngommangaliso Ngommangaliso. Phi? eMeriba. eMeriba. Amen. Abantu banikwa amanzi. Malibonke igama lenkosi. Ngantoni bazalwane? Ngommangaliso. Haleluya. Phi? eMeriba. Andiyazi ukuthi ummangaliso inoba mhlawumbi icontainer enjani. Haleluya. But phaa endlini yam xa ndidinga amanzi, malibonke igama lenkosi, then ndiye ndithi emntaneni, ndithi, "Mihle, ndicela undiphe amanzi." Haleluya. Ngekomityi okanye undiphe amanzi ngejagi. Malibonke igama lenkosi. But namhlanje sizawuva into enqabileyo. Amen bathandekayo. Haleluya. Andiyazi and ndivumeleni ndithi asiyazi xa sisonke apha, malibonke igama lenkosi, ukuthi abantu banikwa. Amanzi ngommangaliso. What kind of container is ummangaliso? Malibonke igama lenkosi. But kuyacaca into yokokuba amanzi wona ebedingeka. Malibonke igama lenkosi. Ngoba kwa into abantu amanzi bawanikwe ngummangaliso. Haleluya! Loo nto ichaza into yokokuba amanzi ebedingeka amanzi. Malibonke igama lenkosi. Thina bantu bakhe bayenza ibhawuloji esikolweni. Amen bathandekayo. Le bathi xa kunamhlanje yi-life orientation. Sorry, yi-life science. Haleluya. Amen. Siyayazi into yokokuba amanzi is a basic need of life. Haleluya. Ngamanye amazwi ayikho into ongayenza. Malibonke igama lenkosi. Amanzi engekho. Haleluya. Ngoba impilo yakho in order to sustain yourself udinga ntoni? Udinga amanzi. Malibonke igama lenkosi. In order to freshen yourself Malibonke igama lenkosi. Udinga ntoni bazalwane? Udinga amanzi. Now nasi isimanga sithethwa ngulo mbhali. Malibonke igama lenkosi. Bendicinga into yoba mhlawumbi inoba nguMoses kule ncwadi yeeNumbers. Malibonke igama lenkosi. Abantu banikwa amanzi ngantoni? Ngommangaliso eMeribha. Haleluya. Make sive why abantu benikwa amanzi ngommangaliso. Malibonke igama lenkosi. I believe kwakunesizathu. Haleluya. Esabangela into yokokuba zithi zikhona iikhonteyina okanye izinto zokukha amanzi but uThixo watshuza ukunika abantu baseMeribha amanzi. Ngantoni? Ummangaliso. Jesus. Asambe. Verse number 2. Lalingenamanzi ibandla. The reason yokuba Abantu banikwa amanzi ngommangaliso. Malibonke igama lenkosi. Kungenxa yento yokokuba ibandla Yo haleluya. Lalingena ntoni? Lalingena manzi. Malibonke igama lenkosi. Uma amanzi engekho senditshilo ndathi yingxaki bakhona. Praise the Lord. Ngoba water is a basic need of life. Malibonke igama lenkosi. Ayikho into ongayenza uma amanzi engekho. Hallelujah. Even nebandla in order for the church to be sustained lidinga ntoni? Lidinga amanzi. Kuba lalingenamanzi. Intoni bazalwane? Ibandla. Remember that ibandla yintliziyo kaThixo. Haleluya. Ibandla yintoni? Yintliziyo kabonga yena. Malibonke igama lenkosi. Bangasindiswa bonke abantu. Haleluya. Bafikelele ekwazini intoni? Inyani yintliziyo kaThixo leyo. That oh malibonke igama lenkosi. Bazalwane ndithi kuni ukuhlangana kwethu apha bomama bam kuyintliziyo kabani? KaThixo. That means that yile nto uThixo ayifunayo. Haleluya. Ukuthi masenze kanjani? Masihlangane ngoba ii-gatherings yabazalwane ifunwa ngubani? NguThixo. Kuba lalenza kanjani? Lalingenamanzi ibandla. Haleluya. Now ke ngoku kuyacaca into yokuba the reason yoba uThixo makenze licebo lowuzisa amanzi ebandleni ngantoni? Ngommangaliso is because ibandla latheni? Lalingenamanzi. Haleluya. Uba ibandla lelikaThixo liyawadinga amanzi. Haleluya. Uba lelikabani? LelikaThixo. Lidinga ntoni? Lidinga amanzi. Asana. Oh, hallelujah. Lalingena amanzi. Lalingenamanzi ibandla. Eh. Babizelana ndawonye ngoMoses nangoAron. Oh my God. Babambana abantu noMoses bathi. Listen ke ngoku. Ibandla ndicela ungangxoli ne. Ibandla lalingena ntoni? Lalingena amanzi. Laliphi eli bandla? Amen bathandekayo. Nakumntu ophendula phaa leli bandla kuSirayeli. Hallelujah. Meaning that okay. Understand le nto. USirayeli sisizwe sikaThixo ne uThixo awasanyulayo. Malibonke igama lenkosi. In order for uThixo akwazi ukulwa iimfazwe zakhe. Malibonke igama lenkosi. Then uThixo wazenyulela uIsrayeli. Malibonke igama lenkosi. Then uThixo wathemba bani? UIsrayeli. Now siva ke ngoku isimanga. Malibonke igama lenkosi. Isimanga sokokuba aba bantu uThixo abathembileyo. Haleluya. Aba bantu balwa iimfazwe zikaThixo abanamanzi. Kuba latheni ibandla? Lalingenamanzi ibandla. Now babizelana ndawonye ngoMoses. UMoses was the leader. Haleluya. UMoses wayeyintoni? Wayeyinkokheli. That means that wayenomnwe kaThixo. Malibonke igama lenkosi. Ngoba uThixo wonyula uMoses ukuze ayolanda amaSirayeli eJiphethe. Malibonke igama lenkosi. Wazenyulela uMoses uThixo. Haleluya. Out of oonyana bonke bakwaIsrayeli. Malibonke igama lenkosi. Then ke ngoku haleluya ibandla lona lathi lakudinga amanzi. Malibonke igama lenkosi. Laluzi focus. Haleluya. Ngoba ndiva lo mbhali esithi babizela they gather together. Haleluya. Babizelana ndawonye. Meaning that ibandla lakwaIsrayeli labizelana. Lenza kanjani? Ndawonye. Amen. NgoMoses nangabani? NangoAaron. Meaning that batshintsha iagenda. Haleluya. Instead into yoba bahlangane khona ukuze banqule uThixo but bahlangana ngoku khona ukuze baxoxe ngoMoses. Malibonke igama lenkosi. Baphinde baxoxe ngabani? NgoAaron. And then there is a reason. Yayintoni isizathu? Lalingenamanzi. Haleluya. Into bazalwane. Ibandla. Malibonke igama lenkosi. But isimanga ke ngoku kukuthi ibandla xa lidinga amanzi. Malibonke igama lenkosi. Litshintshe assignment. Haleluya. Ngoba xa ningabantwana bakaThixo when izinto zibheda malibonke igama lenkosi anitshintshi focus. Nisekhona bazalwane, but nihlala kule nto uThixo anihlanganise ngayo. Babizelana ndawonye. Haleluya. NgoMoses nangabani? NangoAron. Malibonke igama lenkosi. Remember that uMoses yena uyazazi ukuthi ulithintitha. Haleluya. Besiphuma umphefumlo. Malibonke igama lenkosi. Because balibele into yokokuba balandwe phi nguThixo. Jesus. Haleluya. Singabi libandla elilibalayo. Malibonke igama lenkosi. Because bayalibala abazalwane. Malibonke igama lenkosi. Abazalwane sithi simo sakubheda. Umzalwane alibale. Malibonke igama lenkosi. Nangoko beSouth Africa kunabantu abalibeleyo ukuthi sivelaphi. Glory to Jesus. Kunabantu abathi kwakubhetele laa rhulumente wengcinezelo lo wasithathela umhlaba wasithathela iinkomo zethu. Nisekhona abathandekayo because abantu bayathini bayalibala abantu. Nisekhona abathandekayo. Khawuphinde ufunde le verse. Oh, Jesus. Bathi akwaba sibe Bathi akwaba sibe Oh siphume my God. umphefumlo. Ngekungcono ngentetho avakalayo bathi ngekungcono ukuba imiphefumlo yethu bhetele. Amen bathandekayo. Ngeyiphume phi? eJiphethe. Kunoba izophumela kule ntlango sikuyo. Malibonke igama lenkosi. Malibonke igama lenkosi. Because oh my God, bangcwele xa usebandleni likaThixo okanye usemzimbeni kaThixo kuvumele ukuba sentlango. Haleluya. Kuvumele ukwenza kanjani? Ukuba sentlango. Amen bathandekayo. Sufuna uba ngumzalwane ongangeniyo entlango. Haleluya. Ngoba i-success yakho apha ikhoyo usentlango. Malibonke igama lenkosi. In life in order for you to succeed you need to enter the desert. Malibonke igama lenkosi. Ungavumela ukuhlala kumhlaba othambileyo izinto zibe ntle okanye ubomi bukuhambele kakuhle. Khawukungene entlango. Haleluya. Malibonke igama lenkosi. Malibonke igama lenkosi. Bathatha izisolo. All right. Amen bathandekayo. Ngenxa ye-present situation. Hallelujah. Now that they are currently in this situation, they forgot ukuthi where they come from. Nisekhona bathandekayo. Isimo kuso. Susa namhlanje. Susivumela ukuthi masikulawule. Amen bathandekayo. Suvumela isimo into yokokuba isimo kusojamelele kunye naso. Malonke igama lenkosi. Libe ngathi mhlawumbi sisimo esiwesi kunesimo obukuso izolo. Ingxaki sigolele yimfumba yamakholwa. Malibonke igama lenkosi. Aphila ubomi obunjalo. Haleluya. Abantu abafuna uphila ubomi obuntofontofo. Abantu bathandekayo. Abantu abathi imeko xa zibheda. Malibonke igama lenkosi. Umntu aqonde into yoba oh my God, ingase ndingafana kunye nobani of which la meko kuyo umazi ukuthi izinto anazo uzifumene phi. Nisekhona bathandekayo. Kamnandi. Haleluya. Mna xa ndishumayela bethemba lethu ndibubungqina. Malonke igama lenkosi. Ngoba ndishumayela kubantu abandaziyo. Amen bathandekayo. Ndishumayela kubantu abayaziyo i-background yam. Haleluya. Ngoba ndisokole apha ethemba lethu. Glory to Jesus. But ekusokoleni kwam ndema mfundisi unqunge kuThixo andasuka. Yes. Haleluya. Wandinceda uThixo phi? Apha ethemba lethu. Malonke igama lenkosi. Wathi uThixo kubuya impendulo. Kukho abantu abathi hayi ufumene imali zengozi. Malonke igama wayeke wawa nemoto. Amen bathandekayo. Abanye bathi hayi ufumene umfazi osebenza epalamente. Amen bathandekayo. Ngoba abantu oh my God abam-understand uThixo uma efika emntwini wakhe. Hallelujah. But let me tell you, ukuhlala kuYesu is the best solution ever. Hallelujah. Mayibonge inkosi inhle ngoba umdala nto othiwa eTV. Othi hlawule othi hlawule license yakho yeTV ngoba yona nto ilungileyo. That is a lie. Nisekhona bathandekayo. But let me tell you, hlala kuYesu because eyona nto ilungileyo kukuthini? Ukuhlala kuYesu. Amen. Ungamthandabuzi uThixo. Hallelujah. Ungamenzi kanjani? Ungamthandabuzi. Mayibonge inkosi. Zange ndamthandabuza uThixo. Hallelujah. Yathi yathini indoda endandikhonza nayo kwenye icawe nje endingasoze ndiyibize ngegama. Glory to Jesus. Mayibonge igama lenkosi. Yathi kum ndibhejelwa sisimo. Yathi kum ndekankethe mna ndathi ukuze ndiphumle ndaya kulaa mama laa mama oh my God uyayenza imimangaliso. Haleluya. Ndathi kungcono malibonke igama lenkosi uba ndikruluze ngesisu phantsi. Amen bathandekayo. Khona ukuze uThixo azokuzukiseka. Glory ngoba ndandiyazi into yokokuba ngelinye ilanga uThixo uzondikhulula. Nisekhona bathandekayo. Ndiyongiyalo nangoku. Haleluya. Mayibonge inkosi. Zange ndiyothwala. Akho ndawo ndakhe ndaya kuyo. Malibonke igama lenkosi. Malibonke igama lenkosi. Abanye bendibiza ngamagama. But amagama endandibizwa ngawo andizange ndiwanake. Haleluya. Yile nto ndiyiyo nje kungenxa yobabalo. Hlala apha enkosini. Ngoba kuyahlaliwa kuYesu. Ubabalo lulapha kuwe lukwanele. Malonke igama lenkosi. Ubabalo lulapha kuwe lukwahlala apha enkosini and see God. Masaba. Oh haleluya. Akwaba sibe siphume umphefumulo. Akwaba. Oko bazalwane bethu. Besisuke saphuma umphefumulo yethu. Baphuma umphefumulo njengabazalwane bethu. Oh my God. Njengabanye abazalwane bethu abafumela phi eJiphethe. Haleluya. Baba gama lenkosi. Funda nkosi. Oh Jesus. Verse number 4. Yini na ukuba nisingenise isikhungu sikaYehova? Bayakhala la madoda. Haleluya. Liyakhala ibandla. Praise the Lord. Likhala kuMoses, likhala kuAaron. Liyamangala la alikhali nje. Yini na okokuba isikhungo sikaYehova nisingenisele kule ntlango? Ngoba abazalwane abayifuni intlango. Oh my God. Haleluya. Abayenzi kanjani intlango? Abayifuni. Yini ukuba nisethe kanje? Amen bathandekayo. Ukuba isikhungo sikaYehova nisingenisele kule ntlango. Oh haleluya. Mayibonge inkosi. Isikhungo sikaYehova siyenzeke intlango. Amen bathandekayo. Siyangena isikhungo sikaYehova, singene intlango. Haleluya. And ukuze ibandla. Libe nabazalwane abacikidekileyo ekumazini uThixo. Lakhelwa phi? Entlango. Haleluya. Kumhlaba olilwayo. Malibonke igama lenkosi. Malibonke igama lenkosi. Malibonke igama lenkosi. Bayamangala. Kungani na ukuthi isikhungo sikaThixo esimhloniphe kangaka nizosenzela kule ntlango? My God. Jesus. Oh, hallelujah. Yini na ukuba nisingenise isikhungu sikaYehova kule ntlango sifele kuyo Oh my God. thina neenkomo zethu? Loo nto bayakoyika ukufa. Yho, uba likholelwe ukufa. Amen bathandekayo. Amakholwa ayakoyika ukufa. Malibonke igama lenkosi. Ayenza kanjani ukufa? Ayakoyika. Sanukoyika ukufa mani kodwa niyakholwa. Haleluya. Xa kungasofa wena kungakufa wena. Funeka kufe mna. Haleluya. Xa kungasofa wena funeka kufe ngum. No. Malibonke igama lenkosi. Malibonke. Wonke umntu angaphumela thini? Kumele afe. Ngoba izwi likaThixo lenze kanjani? Litsho ngolo hlobo. Yini na? Oh my God. Haleluya. Yini na? Okokuba isikhungo sikaThixo, intlanganiso kaThixo. Haleluya. Unqulo lukaThixo. Lwenzele kwe. Hey my God. Ba undermine indawo. Haleluya. UThixo wababeka kuyo. Abagama lenkosi. Ngoba uThixo babeke kula ntlango so that uThixo abahlangule phi entlango. Haleluya. And uThixo akakuhlangula uThixo entlango. Halibogama lenkosi. Ubukumkani bakhona ubuqaqawuli bakhe bungakhange buthini? Bungakhange buvele. Funeka kuvele ntoni? Ubuqaqawuli bakhe, his glory. Haleluya. Kuvele ntoni? His glory. Ivela phi? Entlango. Ngoba iglory kaThixo ayibonakali ngexesha uhluthi ngalo. Mabonke igama lenkosi. Ayazi kanjani xa uhluthi? Ayibonakali. Amen bathandekayo. But funeka ulambe. Haleluya. Funeka usokole. Uhambe nzima. Mabonke igama lenkosi. Kangento yoba mna andifuni nomfundisi endimbona sehluthi. My God. Andikwazi noba uhluthwa yintoni. Yhu, yabona umfundisi wathi sehluthi siso. Jesus. Yabona umfundisi wathi gqiba sehluthi. Awumazi uba uhluthwa yintoni? Basopha. Amen bathandekayo. Hamba gama lenkosi. Uright lowo umfundisi. Uhamba ngephela. Nisakhona bathandekayo. Nisakhona bathandekayo. Lo wena uhamba kantoni? Uhamba ngephela. Uzawupromowuthwa nini? UThixo uzawusebenzisa nina khona ukuze nim-elevate. Malonke igama lenkosi. Malonke igama lenkosi ngoba lo mntu uthi gqikwese yemani. Haleluya. My God. Andimthanda umfundisi osokula. Haleluya. Why ndimthanda? Because nam ndisokola. Hamba gama lenkosi. Luthi ndingasebhotsela uvela ngokaEdom. Haleluya. Iingubo zakhe zinqombela ligazi. Ndimthanda hurey. Haleluya. Hamba gama lenkosi. Ngoba uzawufunuleka befundisi abahluthiyo abahamba ngeemoto ezibule zibili ngamavili emqolo awuyazi bazivelaphi. Haleluya. Kanti ulandeleke emveni kwabo nje kunenyoka ekuncancayo. Haleluya. Abanye bombela intloko yakho apha. Mayibonge inkosi. Bombela ntoni? Intloko yakho apha. Yombela intloko yakho apha. Amen bathandekayo. Then ngoba isiprofeto sithe ngoba isona isiprofeto nguya nje kaSathane okuthiwa xa ubizwa uyaprofetha. Andimali yandiva na? Because igqirha wasemprofeti. Haleluya. Umthandazela kathini? Akaprofeti. Mayibonge inkosi. But umthunywa kaThixo uyathini? Uyaprofetha. Haleluya. Kwathiwa ke ngoku hayi impethu ezawutyala entloko yale yakho lichaza inani labantu ozabakhokela. Jesus. Haleluya. Senza itsho nina bantu ke bathanda abantu abahluthiwe. Amen bathandekayo. Mayibonge inkosi. Mayibonge igama lenkosi. Mayibonge igama lenkosi. Umfundisi manifuneka asokole njengam phambi kwebandla. Asokole njengotata uNgqunge phambi kwebandla. Haleluya. Mayibonge igama lenkosi. Athi sele siva into yoba kunzima usuka kwa-18 uze restini. Haleluya. Ipetroli andinayo. Mayibonge igama lenkosi. But asithathe imoto athi Thixo nguThixo ozibonelayo. Azoxabela restina afika imoto idanyaza. Malibonke igama lenkosi. Phofu bephuma endlini imoto idanyaza. Azofika beresini imoto senza kanjani? Idanyaza. Isithi ndingacima nanini na ndithanda. Hallelujah. But yena unomthandazo uThixo ongayicimeli imoto ndingayangeni iyathi. Hallelujah. Mayibonke inkosi. Yayindehlala tata ndihlala beresini. Hlala bethemba lethu. Amen bathandekayo. Shumayela kwa 15. Ndiphuma apha isibale nje nje. Dai. Da. Da. Amen bathandekayo. Ndiyogqibela kwa 15. Xa ndifika kwa 15 ndikhonze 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 ndikhonze. Ndithi abantu funa ndibase ngapha egulubhe esantini. Amagama lenkosi. Abendlele ndiyathandaza. Ndithi Thixo ungandihlazi icime le moto. Ngoba Thixo ubekhe ndalala ekwendlela. Haleluya. Akuzohlazeka mna. Ayizohlazeka ngoba ipetroli yayigalanga. Ngoba imali andinayo. Ndisekhona bathandekayo. Thixo kahlazeka bani? Kuyohlazeka wena. Haleluya. Andithwala uThixo ndiyongena esandini. Amen bathandekayo. Xa ndiphuma esandini mfundisi. Fika kukho abantu abayi-5. Ixesha ngu-11 beme eAstron. Bathi abantu Southern Vincent down ndithi khwelani. Haleluya. Bakhona abantu kungene 100. Ndithi masasiqala apha egaraji. Ngoba uThixo funeka uThixo umthini umtest, uThixo akatest. Haleluya. That's 100 ngena masingene phi? Masingene egaraji. Afuna ndicingise ubheke. Haleluya. Ngalo gama lenkosi. So ndizama ukuthi bangcwele funeka umfundisi ibe ngumfundisi osokoleyo njengam njengotata ungqunge asokele phambi kobani phambi kwakho. Haleluya. Mayibonge igama lenkosi. Ngalo gama lenkosi. Athi umfundisi ngelinye ixesha aphelwa sisihlangu asifake ikhalbhothi apha ngaphakathi. Haleluya. Mayibonge igama lenkosi. Ahambe indlela imvula iyanetha. Malibonge igama lenkosi. Yenza kanjani imvula? Iyanetha. Hahle kufike enkonzweni inyawo ziyanuka. Glory to Jesus. Inyawo zithe zanetyudaka ndandinjalo. Nisekhona bathandekayo? Nisekhona? Ndithi ndithi xa ndithandaza guqa amadolo ndiqonda ndithi ndizawuguqa kwi-altar yam. Malibonke lenkosi. Ndithi plan ndifuna babone le ngxaki ndikuyo. Guqe kwi-altar yam. Malibonke lenkosi. Zithe nkebe. Hallelujah. Mane ndisithi suka Sathane. Suka Sathane. Glory to Jesus. Yeah man. Hey animazi uThixo nini. UThixo animazi kanjani? Animazi mazini uThixo. Masambe senza hlala phansi. Verse number 5. Eh. Yini na ukuba nisinyuse eYiphutha? Yini ukuba nisikhuphe eJiphetha? Nisizise kule ndawo. Nisikhuphele ntoni eJiphetha? Nasizisa kwindawo enje ukubambi. Oh hallelujah. Jesus. Hallelujah. Utsho umntu alibalayo. Malibonke igama lenkosi. Ngoba bamlibele uThixo. Iminyaka engu-40 bejikela zintaba. Praise the Lord. Sakunamhlanje bayilibele. Yini ukuba nisuse eJiphetha? Nisise kwindawo embi kangaka. Sebebona ububi bayo. Malibonke igama lenkosi. Ububi babumini. Babulibele ububi abavela kubo. Jesus. Oh my God. Thina lewari bazalwane bam. Ukuba ningasindiswa nawugqiba uThixo niphinde nimsole. Malibonke igama lenkosi. uThixo liphinde nimsole. Sometimes uThixo ukuthatha kubeke entlango for a reason to test you. Hallelujah. uThixo ufuna ubona into yokokuba le test uza kuyipasa na. Malibonke igama lenkosi. Then ke ngoku wena ke ngoku uvukelwa kukuba nguwe. Amen bathandekayo. And forgot about God. Hallelujah. Because kuvuke ntoni? Ubuwena. Funeka ubugade ubuwena. Hallelujah. Xa ungumzalwane ugade ntoni? Ubuwena because ubuwena buyingozi. Hallelujah. Ubuwena basop bungabuxabanisa kunye noThixo. Ubuwena. Malibonke igama lenkosi. Ndidla ngokuthi xa ndithetha abakonze ndithi bazalwane, you rather get quarreled with me than getting quarreled with God. Ngoba akuxatyanwa noThixo. Hallelujah. Aba bazalwane bona bacinga into yoba mhlawumbi inoba baba kunye noMoses. Malibonke igama lenkosi. And bagqiba wolu ulwandle olubomvu. Hallelujah. Besindiswa nguThixo, uThixo wavula indlela elwandle. Bangena, bawela. Hallelujah. But now bangaphesheya xa befikelwa yintlango uThixo bayamlibala. Hallelujah. Ukuthi The same God osibeke kule ntlango is the same God osikhuphe phi? EJiphethe. Malonke igama lenkosi. Benze kanjani ngoku? Balibele. Ningamlibali uThixo. Thixo kalitywayo. Haleluya. Funda funda mama. Asindawo yambewu Oh my namakhiwane Uyabona? namidiliya. Uyabona intlango? Noba kungathiwa unembewu, imbewu entlango ayilungi. Ngoba umhlaba wasentlango asingomhlaba wokungatyala kuwo. Haleluya. Ngoba umhlaba wasentlango ngumhlaba ozingcaca, ngumhlaba owomileyo. Mabagama lenkosi. And umhlaba wasentlango ngumhlaba onedongwe, ngumhlaba la mhlaba kuthiwa xa ubizwa lirhexe. Mabagama lenkosi. Umhlaba othi sele imbewu ityalile ivele, but ukuvela kwayo iyangcakatheka. Haleluya. Mabagama lenkosi. Ayiphumi isiqu and ayikhuli. Mabagama lenkosi. Because ayihlangani kunye nezakhamzimba. Haleluya. Mabagama lenkosi. Mabagama lenkosi. Ngoba iphi isentlango. Haleluya. Ayiprogress ngento evakalayo. Imbewu etyalwe phi? Entlango. Ngoba intlango asiyo ndawo yokutyalwa. Haleluya. But for ibandla likaThixo, oh my God, kumele zibe libalenze kanjani livaye entlango. Oh Jesus. Haleluya. Kule ntlango kuyo awuzange uhlala, but uyagqitha. Nisekhona abathandekayo? Ngoba intlango ayithwali, ayihlali, but entlango siyadluliswa. Vumela ukudluliswa phi? Entlango. Oh Jesus. Nazirhanade. Oh my God. Tu amanzi Kuthiwa apho okusela. amanzi apha okusela. 200 Tu amanzi tu amanzi. okusela. Siyavela isizathu sokokuba uThixo makabanike amanzi ngantoni? Ngommangaliso. Haleluya. Tu amanzi. Ngophi? Tu amanzi okusela. Tu amanzi, yemani. Kunqaba amanzi. Kunqaba amanzi lawo embala, sitsho thina maXhosa. Haleluya. Lawo okusela kunqabe ntoni? Amanzi. Haleluya. Malibagama lenkosi. Malibagama lenkosi. Uba amanzi mhlawumbi akhona okanye ayafumaneka, ibe ngamanzi amtyuba. Haleluya. Amanzi amtyuba mosi okanye amanzi amuncu. Amanzi amuncu awaseleki. Haleluya. Uthi seluwasele ugcwalisa isisu, but laa nto ilungxano yona ithini? Ayipheli. Why? Amtyuba. Malibagama lenkosi. Because udinga ntoni? Udinga amanzi. But awudingi amanzi amtyuba. Tu amanzi. Enkosi. Kaphinde le verse. Oh Jesus. Asindawo yambewu. Asindawo yambewu le. Namakhiwane. Namakhiwane. Namidiliya. Namidiliya. Nazirhanatha. Nazirhanatha. Tu amanzi. Tu amanzi okusela. Verse number 6. Number 6. Besuka oMoses Besuka uMoses noAron. Hallelujah. Basuka ebusweni babantu. Oh Jesus. Oh my God. Ngoba xa uyinkokheli, hallelujah. Malokugama lenkosi, khona ukuze ube semandleni uyabashiya abantu. Oh Jesus. Hallelujah. But abantu bona bayazi loo nto. Nisekhona bathandekayo. Into yokuba inkokheli yona iyemke ebantwini. Hallelujah. Xa isimo singavumi. Hallelujah. Xa inkokheli idinga ukuba semandleni, inkokheli idinga i-intervention kaThixo. Hallelujah. Yenza kanjani? Iyabashiya abantu. Isuke. That's why uMoses noAaron besuka belishiya ibandla. Oh hallelujah. Hallelujah. Benza kanjani? Bashiya ibandla. Oh Jesus. Ngoba ibandla liyashiywa sometimes. Oh hallelujah. Mama ke igama lenkosi. Ukuyaziminca ngoThixo wedwa. Oh Jesus. Bengekho abantu abo bakhonzisayo. Oh hallelujah. Hallelujah. Amen. Sisemandleni nje kungenxa yokuba sikhe silishiye. Oh Jesus. Sishiye ibandla. Ngoba sizohlala into yoba khona ukuze sithandaze funeka sibe phakathi kwenu. No. Hallelujah. Funeka ke silishiye. Masande. Baya emnyango wentente yokuhlangana. Babheka emnyangweni wentente yokuhlangana. Oh, Hallelujah. Ngamazwi avakalayo bashiya abantu kwisiqhu ibandla lakwaIsrayeli elasenzayo, but bona. Babashiya abantu. Jesus. Babheke emnyangweni wentente. Yokuhlangana. Hallelujah. And not intente nje, but intente yokuhlangana. Ngoba ziba khona iintente zokuthini? Zokuhlangana. Ziba khona neentente zokuthakatha. Hallelujah. Amen. But as ibandla likaThixo silida, thina sibheke emnyangweni wentente yokuthini? Yokuthangana. Hallelujah. Ngoba kwethu ukuhlangana kukuthandaza. Sizisondeze kuThixo. Mama gama lenkosi. Bashiye ibandla. Hallelujah. Babheke emnyangweni wantoni? Wentente yokuthini? Yokuhlangana. Yokuhlangana. Babe siyawuthini phaa mhlawumbi? Bawa ngobuso babo. Bawa! Oh my God. Bawa ngantoni? Ngobuso. Ngobuso babo. Haleluya. Ngoba xa ulikholwa ufuna ukusondela kuThixo uwa ngobuso. Glory to Jesus. Uguqe ngamadolo ebusweni bukaThixo. Hallelujah. Haleluya. Ukuthi uThixo kubonakala ubuqaqawuli bakhe. Jesus. Haleluya. Ngoba ubuqaqawuli bukaThixo abuveli kumntu oziphakamisileyo. Ukuthi glory kaThixo vele funeka uthini? Uzithobe. Bantu bonke bale Nkosi. Ngoba iBhayibhile ithi bawa ngobuso. Meaning that baguqa bathandaza. Haleluya. Bafihla ubuso babo because babeyazi into yokuba uThixo uzawusityhila phi apha kule ndawo. Haleluya. Then when uThixo ezityhila masingamboni ngamehlo enyama. Haleluya. Ngoba izwi lenkosi lithi umuntu obona uThixo uyathini? Uyafa. You die. Hallelujah. You do what? Yakwes. Hallelujah. Untswinye. Mayibonge Nkosi. Ubheke 6 feet underground. Mayibonge Nkosi. Ngenxa yokubona uThixo ngeliso lenyama. uThixo akabonwa ngeliso lenyama. Hallelujah. Mayibonge Nkosi. So in order for you to see the glory of the Lord, you need to humble yourself before God. Hallelujah. Mabonke abantu Nkosi. Mabonke abantu Nkosi. Mabonke abantu Nkosi. Phinde ufunde sinde hlala. Nkosi yami. Besuka Moses noAron Besuka Moses noAron ebusweni besikhungu. ebusweni besikhulu. Baya emnyangweni Bashiya ibandla babheka emnyangweni wentente yokuhlangana. yokuhlangana. Bawa ngobuso. Bawa ngobuso. Babonakala Babonakala ubuqaqawuli bukaYehova kubo. Hallelujah. God appeared to them. Hallelujah. They saw the glory. Oh, hallelujah. Ngoba buyabonakala Jesus. ubuqaqawuli bakho uThixo. Hallelujah. But into edingekayo nguwe. Okay. Hallelujah. Do right. Where are you? Malonke abale Nkosi. Oh, Jesus. Do how right. Enza kakuhle. Hallelujah. So that uzobona ubuqaqawuli. Buyabonakala bona. Hallelujah. Bese ke kanjani? Uyabona. Buyabonakala. Ubuntwana ubuqaqawuli, the glory, inkazimulo. Siyabona bazalwane? Yenza kanjani? Iyabonakala. Khawuphinde sindehla. Oh, hallelujah. Babonakala ubuqaqawuli bukaYehova. Babonakala ubuqaqawuli bukaYehova, ewe. Wathetha uYehova Wathetha uYehova kuMoses. esithi, Wathi kuMoses, ithabatha intonga yakho, Moses, thatha intonga le yakho. ulibizele Oh, ndawonye ibandla. ubizele ibandla. Wena no Oh my Aaron. God. Moses, you and Aaron, Umkhulu call the church together. Oh, Jesus. Gather the church. Gather the congregation. Bizibandla. Oh, Ulibizele Jesus. ndawonye kunye nomkhulu Oh, wakho. hallelujah. Nithethe ingqondo Oh my God. phambi kwabo. Remember that ngelo xesha uThixo Thank uphethe you, Holy intonga. Spirit. uMoses. Hallelujah. Uphethe ntoni? Uphethe intonga. uThixo ke ndimxelele le nto. uThixo ubuqaqawuli bakhe ngexesha lakwaIsrayeli ebebugcina ezimpahleni zonyabani zonyana bakwaIsrayeli. Hallelujah. uThixo ubuqaqawuli bakhe ebebuveza ngentonga okanye ngezinto eziphathwayo ngobani? Ngonyana bakwaIsrayeli. Malibagama lenkosi. Then now uthi uThixo kuMoses, intonga le Moses esandleni sakho. Hallelujah. Mayibonge inkosi. Intonga le yenza kanjani? Isesandleni sakho. Yithabathe. Amen. Hey, inoba ikhona into iza kwenzeka. Hallelujah. Khona isimanga esiza kwenzeka. A miracle is going to happen. Malwegama lenkosi. Moses, wena noAaron, intonga le isesandleni sakho. Yenze kanjani? Yithabathe. Yithabathe ewe. Oh, Nkosi yam. Yithabathe intonga. Thabathe intonga. Uyibizele ndawonye Ubizele ibandla ndawonye. Wena noAron. Wena noAron umkhuluwa wakho. Umkhuluwa wakho. Eh. Nithethe engqondweni. Nithethe Phambi kwakho. esingqondweni. Likhona ibandla. In other words, oonyana bakwaIsrayeli bekhona bebukele kodwa nithethe. Ngoba umntu olenzulu likaThixo uyathini? Uyathetha. Uyathetha. And izwi liyathini? Liyadala izwi. Hallelujah. More especially ilizwi lakho xa ukholwayo. Jesus. Mayibonge inkosi. Ungaze uyenze into yokuthi emntwini xa ekucaphukisile nto ndinengento. Ungaze uyenze loo nto. Ungaze uyenze into yokuthi emntwini wena mntu usindisiweyo uthi asoze ube nto okanye uthi emntwini njakazi okanye nja. Hallelujah. Because amagama eniwasebenzisayo are dangerous. Hallelujah. Xa ukholwa sikhathi. Abagama lenkosi. Abagama lenkosi. Because ilizwi elithethwe nguwe usindisiwe ukholwa ulithethe ulibhekise emntwini lifika lenza imoshaka ilizwi xa lirongo. Hallelujah. But xa liright lithethe but if lilizwi elibad sulithethe ulibhekise emntwini. Hallelujah. Ayibonge inkosi. Why especially emntwini ongakholwayo? Hallelujah. Ndake ndeva omnye into omnye umama ethetha pha andabe ngumhlobo wani na esithi umntanam mna oko wafunda wapasa imatric wabheka eyunivesithi zangaphangele uthi kungenxa yamazwi awathethwa ngumistress wayemtitsha. Wathi asoza lethu. Hallelujah. Ekhala la mama eredweni. So lumkela ilizwi likhuphe ngomlomo wakho. Amen. Wena mntu usindisiweyo you can turn that. Hallelujah. You can turn the same words ezibhekiswe kuwe. Sijike kuwe zibe blessing. Hallelujah. Siyokwenzakalisa lo ebezikhupha ngomlomo wakhe. Malibonke lenkosi. Malibonke lenkosi. Because thina into esiyakuba yiyo ikathini? Ayikabonakala. Ngoba ngathi kuwe gqwirha ndini le ndoda. Don't worry. Hallelujah. Ngoba into yayo ayikathini? Ayikabonakala lizwi. Kodwa lithi izwi xa ithe wabonakala iyofana nayo. Hallelujah. Mayibonge inkosi. Basa. Oh, hallelujah. Oh Jesus. Wena noAron umkhulwa wakho nithethe engxondorheni. Nithethe engxondorheni. Phambi kwawo Phambi inike kwawo. amanzi awo. Inike amanzi into ingxondorha. Ngoba ingxondorha iyawanika amanzi xa uThixo etshilo. Ithe kolumkela ilizwi olithethayo. Ubakhuphele amanzi. Ubakhuphele amanzi engxondorheni. Hey, naku makathi uzakwenzeka. Uliseze ibandla neenkosi. Useze ibandla. And unganeli nje kukuseza ibandla, useze kunye neenkomo zalo. Yonke into ehamba kunye naba bantu bakwaIsrayeli uyiseze. Hallelujah. Bakhuphela aba bantu ngoba amanzi akhona. But amanzi asengqondorheni. Oh hallelujah. Khawuthi amanzi asengqondorheni. Amanzi. Uyayibona impumelelo yakho? Ikule ndawo ucima mhlawumbi kunzima kuyo. Amen. Le ntlango kuyo kulapho impumelelo yakho ikhona. Copy? Jesus. Oh Bakhuphele. hallelujah. Siyabonga Moya Ngcwele. Ibandla wena noAron umkhulwa wakho Nithethe nithethe engqondorheni engqondorheni phambi kwawo phambi kwawo. inike amanzi Inike ayo. amanzi ayo. Ubakhuphele amanzi Ubakhuphele amanzi engqondorheni engqondorheni apho. apho. Uliseze ibandla Uliseze neenkomo ibandla. zalo. Wayithabatha ke uMoses Wayithabatha uMoses intonga ebusweni ebusweni bukaYehova bukaThixo njengoko wawiswayo njengoko wayalelwayo ngoba oh my God ukuwisela umthetho kukuyalelwa kwanjengoko wayalelwayo. Wasibizela ndawonye uMoses noAron isikhungu phambi Nango. kwengxondorha leyo. Bema phambi kwengxondorha. Wathi kubo, Phambi kweliwa. Khiwane. Ingxondorha lindawo engayililiwa ne mandibe ngolu hlobo. Liliwa ne. Then eliweni mos xa iliwa ubona uba nantsi imithi komile nka. Hallelujah. Oh, Jesus. Yena ubinethemba laa nto. Mayibonge Nkosi. But uThixo yena Oh, wenza hallelujah. ummangaliso phi? Eliweni okanye Eliweni. engxondorheni. Masamba. Okay. Jesus. Wathi uMoses Wathi uMoses. kubo, khanive nina banenkani. Nina banenkani. Sinikhuphele amanzi Sinikhuphele, oh my God. kule ngxondorha. Waqala Okay, ukugeza uMoses. sinikhuphele amanzi kule Sinikhuphele ngxondorha amanzi na. kule ngxondorha. Uyabona itshintshile ngoku ayisengoThixo nguMoses. Amen. Itshintshile ngoku. Amen. Because uMoses ulibele. Jesus. Hey Nkosi yami. Wenza kanjani uMoses? Ulibele. Hallelujah. Uyalwa nguThixo uMoses uxakene nobomi. Akayazi ukuthi makenze ntoni. Nali ibandla liyakhala likhala kuye. Lifuna amanzi. Mayibonge inkosi. Then uThixo uyazibonakalisa kuMoses. My God. Umnika i-instruction. uMoses uyayitshintsha instruction before the church uyenze My yakhe. God. Yebo Nkosi yami. Kamveza uThixo. Wasiphakamisa uMoses isandla. Wasiphakamisa sakhe. isandla sakhe. Wayibetha ingxondorha Wayibetha ingqondo. ngentonga One. yakhe. Ewe. Izihlandlo zambili Isihla why ebethe kabini? Sangaphuma It's amanzi. because kwisihlandlo sokuqala amanzi azangaphumi. Why amanzi engakhange aphume kwisihlandlo sokuqala? It's because Moses uthathe uzuko lukabani lukaThixo. Uverse 6 uthi inkazimulo ithani? Oh haleluya. Besuka uMoses noAron ebusweni besikhungu baya emnyangweni wentente yokuhlangana. Bawa ngobuso babonakala ubuqaqawuli Kwabonakala bukaYehova. utshintsha ngoku ubuqaqawuli bukaThixo benzo bakhe. Mayibonge inkosi. uMoses and uThixo bekumele uba amanzi awaphumanga entabeni, ne? Why? Because uMoses akenzanga into ebeyixelelwe nguThixo. UThixo uMoses uthi ebantwini sinikhuphele amanzi, ne? Akathi uThixo anikhuphele amanzi engqondorheni. Hallelujah. Then uThixo waba newari nje uMoses ahlazeke phambi kwabantu. Wabetha uMoses. One, awaphuma amanzi. uThixo wanewari waqonda uba ye uzawuhlazeka uMoses. Wabetha uMoses okwesibini. Two, ataka amanzi. Hallelujah. Mayibonge inkosi. IBhayibhile ithi basela amanzi. Wathi uMoses nanga amanzi endinika wona. Hallelujah. Singabe luhlobo lamaKristu kanjalo. Ningamlibali uThixo. Amagama lenkosi. Ndithe kuwe le ntlango kuyo it's temporary. Hallelujah. Kule ntlango kuyo you are here to wait. Amagama lenkosi. Khona ukuze uThixo akuphumeze iminqono yakho yokuthi ithini ayifezekise uThixo. Amagama lenkosi. In other words, ulinde ipackage yakho kule ntlango kuyo. Hallelujah. Amagama lenkosi. But eyona nto ke endichukumisayo libandla elingenamanzi. Then zelithi ibandla lingenamanzi lilibala uThixo. Hallelujah. Lawo ibandla lilibala uThixo, iphinde inkokheli ebandleni sele uThixo zivezile kuyo, iphinde nayo ithathe uzuko lukaThixo ilunikeze ebantwini ngongathi luvela kuyo. Hallelujah. Lalingenamanzi ibandla. Amagama lenkosi. Amagama lenkosi. Now usizisa amanzi alilizwi likaThixo. Hallelujah. Sizisa amanzi Oh Nkosi yami. aza kukunceda for the rest of your life. Mama gama lenkosi. Sele uphuma apha kokwenu ubheke emazweni usiyakufunda. Sele ushiya ikhaya ubheke emazweni usiyakusebenza. Malibonke igama lenkosi. Malibonke igama lenkosi. Hallelujah. Ungaze uwashiye ngasemva amanzi alilizwi likaThixo. Hallelujah. Ngoba lalingenamanzi ibandla. Ibandla xa lingenamanzi liyamsokolisa uThixo. Ngoba ibandla xa lingenamanzi ligcwala intando yalo. Hallelujah. Wavumeleni lamanzi alilizwi likaThixo ukuthi mawanisebenze. Hallelujah. Khona ukuze lide libe ngumsebenzi ogqibekileyo ebusweni bakho uThixo. uThixo uzokunenza uThixo. Hallelujah. Nathi asishumayeli nje, sishumayela ngoba senziwe. Sathobela ukwenziwa lizwi likaThixo. Malonke igama lenkosi. Malonke igama lenkosi. Lalingenamanzi ibandla. Ungavumi ukuhlala ebandleni amanzi engekho. Hallelujah. Ngoba kuyingozi ukuhlala amanzi ungenawo. Uma usiva ukuthi amanzi uyawadinga. Hallelujah. Sondela enkokhelini yakho. Uthethe kunye nomfundisi. Glory to Jesus. Uthi mfundisi andikwazi uhamba ngoba amanzi andinawo. That's why uDavide wema phambi koThixo. Yo haleluya. Wathi uDavide kuThixo, Thixo andimuvi kule ndawo ndikuyo ndingakhange ndikuve ngoba Thixo ndidinga wena. Oh, Haleluya. Siyawadinga la manzi. Siyawadinga la manzi. Malibonke igama lenkosi. Ngoba la manzi ngawo angasithatha yasikhuphule. Malibonke igama lenkosi. Asibeke kwindawo ephakeme. Haleluya. Malibonke igama lenkosi. Ndalibona isandla somntu otshoyo namhlanje. Glory to Jesus. Wathi mfundisi Yo haleluya. Ungandedluli namhlanje. Amandla lelizwi lakho Thixo. Ndiyawadinga. Haleluya. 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 Ungavumi sahlukane. Malibonke igama lenkosi. Ungakhange wafumana amanzi. Haleluya. Remember that water is the basic need of life. Malibonke igama lenkosi. Malibonke igama lenkosi. Ndalibona isandla somntu otshoyo. Umfundisi asaze ngaphambili. Oh Jesus. Umntu athi mfundisi uyawadinga la mazwi. Jesus. Haleluya. Hallelujah. Malibonke igama lenkosi. Hallelujah. Basuka ndedluli namhlanje. Haleluya. Uma Nkosi unceda abantu bakho. Jesus. Ubanike amanzi ngommangaliso eMeriba. Thixo, ungandishiyi ngoba ndiyawadinga la manzi. Nanga amanzi. Halilizwi likaJehova. Nanga amanzi angakunceda ungalihambi ilizwe lonke. Glory to Jesus. Ulihambi ihlabathi ngenxa yamanzi. Halilizwi likaJehova. Oh Jesus. Oh siyabonga Moya.